Kids FM 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц FM с 16 декабря. Эльвира Трифонова такмакым йоҥгалтарымыж годым пуйто шулдыраҥеш, а тудын дене пырля ончышо-влакат шӱлаш мондат. Ӧрыктарыше тале йӱкан мурызын икымше гана сценыш лекмыжлан 35 ий лиеш. 35 ий! Тудо калыклан мурыж гоч вийым пуа, сай кумылым пӧлекла. А тӱҥалын чылажат Ежово селаште тӱвыра пӧрт пеленсе «Наигрыш» ансамбль гыч. Тушто мурызо домра дене шоктен. Чыным каласаш, мыйым тиде коллективыш шӱкен-шӱкенак мурыкташ тӧченыт, молан манаш гын, мыйын ондакше шоктенам веле ыле. И мураш тӱҥалынам, ну, мутат уке, школыштат муренам, музыкальный училищыште тунемме годым муренам, но гитара почеш, хорышто, ме академический хорышто муренам. А вот тыглай калык йӱк дене мыйым шӱкен-шӱкен пуртен, очыни, тыге каласем гын йоҥылыш ом лий, мый шонем, Федяев Александр Леонидович. Вот как раз таки наигрыш коллективын вуйлатыше, тунам мемнан мурызо ситен огыл, и садлан тудо мыйым вот мураш кӱлеш, и все, больше нигӧат мурызо уке, садланак вот лек муро. Тыге Эльвира Трифонова шкенжым муро аланыште кычалаш тӱҥалын. 1994 ийыште Медведево селашке илаш куснымо дене наигрыш ансамбльым кодаш логалын. Но тудым писын тунам жапыште чапланыше гармоний ансамбль алмаштен. Адакшым Сергей Царегородцев ден Эльвира Трифонова пошкудо ял гыч улыт. Садлан шукертак вашла паленыт. А Эльвиран ачаже Сергей Царегородцевын икымше концертмейстерже лийын. Сандене коллектив келшен пашам ыштен. Тудо жапыштак мый логалынам, но логалынам огыл, мый шке миенам, шке кумылем дене миенам Марий памаш ансамбльышке. Каласыме шуэш, мый вот 95-шымше ий марте, ну, намыс огыл ма, мый марла кутырен омыл. Молан манаш гын, руш коллективыште пашам ыштенам, ну, эн ондакше руш школышто тунемынам, и ешыштат ме ала-кузе, вот кунам мый интернатыште иленам гын, мӧҥгышкӧ миемат, рушла мый денем кутыраш тӧчат ыле, и садланак мый марлаже кутырен моштенамат огыл, очыни. И вот мыланем кумылемлан пеш чот кӱлешан лийын, кунам гармоний ансамбльышке эше толынам, шкемым шке марла кучен мошташлан, ончыктен мошташлан, кутырен мошташлан, йӱкым чын луктын мошташлан. Кузе коеш, Эльвира Трифонова шке шонымашышкыже шуын. Таче мурызо сценыште кушта огыл, а иеш. Тудын сценалык режиссуржо моткоч виян. Мурын шонымашыжым тудо йоҥгалтарен гына огыл, а модын ончыкта. Но тидлан мурызо шуко тыршен. Тачысе кечын тудын чыла ансамбльже-влакым да эстраде саскам ончалаш гын, 100 утла муро погына. Нунын коклаште ик эн тӱҥ да йӧратымылан «Верила, верю» руш мурым очыни шотлыман. Вет лачак ты муро деч вара Эльвира Трифонова шкенжым эстрада аланыште муын. Тиде гармоний ансамбльыште 5 ий утла мурымеке лийын. Лачак тунам Эльвира Трифонова фонограмме почеш мураш тӱҥалын. Икымше муро мыйын фонограмме почеш лийын лиеш «Сӱанет». И чыным каласем, вот марий калык ида сыре, зритель-влак и колыштшо-влак ида сыре, но мыланем пеш чот йӧсӧ лийын фонограмма почеш мураш, молан манаш гын мый тунемынам илыше гармонь почеш, оркестр почеш мураш, и тиде мыланем йӧндымак ыле. Вот тидланат мый пеш чот шуко жап тунемынам. Кызыт фонограмма почешат мый марий калык мурым утларакше мураш йӧратем. И вот калык муро гочын мый шкемым шке утларак шижам. Мый каем, мый улам ынде весе, лач кидет гыч камвочшо полан. Ит чамане, шортде шып кудалте, илышлан тый тыште йолан. Ах, Керек-могай лийынам, иленат кертам. Эльвира Трифонован мурыжо-влак шке шотан улыт. Нуно неле йӧсым чытен, илаш кӱлмӧ нерген ойлат. Ондак мо лиймым монден, тачысе кечым аклен, вуйым кӱш нӧлталын, волгыдо ончыкылыкыш ошкылаш ӱжыт. Тиде шонымашым калык дек намиен шукташлан мурызо кажне мурыштыжо шкежат ила. Мутым каласен кертам калыклан, кунам мый шке гочын тиде мутым колтем, умылем и палем, кузе тиде мутым ойлаш. А кунам ом пале, тыгай мурым мый даже омат нал. Советский районысо коло кудо ялын ӱдыржын йоҥгалтарыме такмакше-влак почеш кушталташ, шонаш таратыше мурыжо-влак почеш илышым иктешлаш йӧн 7-ше декабрьыште пуалтеш. Лачак тунам Ленин лӱмеш тӱвыра полатыште мурызын 35 да лӱман юбилей касше лиеш. Усталык пайремыште мурызын пырля пашам ыштыме ансамбльже-влак «Журавушка», «Светлица», «Марий памаш», тыгак Володя Матвеев, Анатолий Зарецких йолташыже-влак да молат мурат. Тӱвыра аланыште 35 ий лийме вашеш пӧлеклалтше, тиде пайремлан пӧлеклалтше касым эртараш тӱҥалам. Концерт программышке мый ушем коллектив-влакым коден, мый пашам ыштем, ончыч пашам ыштенам, кызыт пырля пашам ыштена. Мутлан, тиде Марий кундем калык семӱзгар оркестр лиеш. Мыланем тиде оркестр почеш мураш пеш чот куштылго, пеш чот каньыле и пеш чот кугу пиал. Тиде программыште мый тауштынем шкемын ачам ден авам, нуно мыйым шочыктен тыгай йӱканым, тыгай сынаным, тыгай капкыланым, садланак тау мутым тиде концерт программа гочын нуныланат мый каласынем. Эльвира Трифонован илышыштыже муро кугу верым налын шога. Лачак тудо чыла неле йӧсым чытен, илыш тӧрсырым йол йымаке тошкалын, ончыко каяш полша. Тидын годым тудын ешыже сай эҥертыш. Кеч-мыняр неле лиеш гынат, порылыкым йомдарыман огыл. Тыгай девиз дене уста мурызо илыш корно дене ошкылеш. Ме ӱшанена, Эльвира Трифоновам ончылно эше шуко сеҥымаш вуча. Вет арам огыл тудым марий тӱвыран бриллиантше маныт. Мый шкаланем шке ӱшанем гын, вот чыла сай лиеш манын. Теат ӱшаныза мыйын муро гочын, но очыни тыге каласен кертам. Адакшым пеш кугу тау тендан аклымыланда, порын вашлиймыланда, колыштмыланда, концертышке толмыланда. Да, тиде мыланем пеш чот кӱкшӱ ак. Шоненам, кеҥеж ок тол, тый дечет посна. Сомылжат шотлан ок тол, тый дечет посна. Иленат кертам улмаш, тый дечет посна. Мландемат пӧрдеш улмаш, тый дечет посна. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Лиц ФМ 105,5. Оранжевая зима. В эфире Блиц ФМ с 16 декабря.